Tuirmai, kona-ba sujestaun ba iha kestaun oinsá tau matan ba PNTL, husi parte Ministériu Interiór, sin, ita hamutuk ho polísia, ita tenta atu rezolve problemas ne'e uitoan. Ita bolu gradualmente. Tanba ita labele bá halo dala ida de'it hotu kedas ne'e ha'u hanoin susar. Mas ita tenke haree tanba kestaun lubuk boot ida ne'ebé mak iha PNTL enfrenta hela. Primeiru, kestaun de, ita bolu dehan katak kestaun de infraestruturas, kestaun de ekipamentus, kestaun de sira-nia bem-estar, i kestaun de sira-nia kapasidade operasionál, kestaun de hierarkia komandu ne'e rasik. Ita tenke haree hotu ida-ne'e mak foin ita dehan katak lae, ita tau uluk prioridade ne'e iha ne'ebé. Para atu rezolve, primeiru prioridade ita rezolve ne'e, para depois ita rezolve problema sira seluk hotu kedas. Para bele oinsá atu hadi'a daudaun kapasidade polísia ne'e para atu bele hala'o ninia servisu ho di'ak. Ida-ne'e mak ita tetu. Tanba ne'e mak ami, iha parte ne'e ami haree katak, bainhira nonu governu tama, ita hadi'a uluk saida, hadi'a uluk sira-nia kapasidade operasionál. Kapasidade operasionál katak oinsá tau sira hanesan profisionál. Sira serví hanesan membrus da polísia ne'ebé maka profisionál, ho kapasidade di'ak, atu halo intervensoens ba iha komunidade, hodi bele prevene kualkér krime ou kualkér violénsia ne'ebé bele afeta ba komunidade nia moris ne'e. Ida-ne'e mak importante liu. Tanba ne'e mak ita durante tinan ida, 2023, 24, ita aposta ba ida-ne'e. Ita hadi'a tiha sira-nia kapasidade operasionais ne'e. Depois agora ita tama ba kestaun de infraestruturas ne'ebé báziku, ne'ebé importante para atu bele fasilita sira atu halo servisu. Tanba ne'e mak ita haree dehan katak iha fronteiras, komu ida-ne'e importante tebes, ita book uluk iha fronteiras, tuir kapasidade orsamentu ne'ebé mak ita iha. Ita book uluk iha fronteiras. Ita book iha fronteiras hotu, agora ne'e ita tama fali mai atu kria kondisoens ba iha munisípius no postus para sira atu bele servisu, no sira atu bele moris iha ne'ebá para hala'o sira-nia servisu ho di'ak. I depois mak ita haree kestaun sira seluk, kestaun de bem-estar, kestaun sira seluk. I agora daudaun atu informa katak kona-ba farda, hanesan ohin distintu deputadu Olinda temi, tinan ida 2028, 26, ita prevee tiha ona iha laran. Prevee orsamentu atu halo kompras ba iha farda ne'e rasik. Segundu, kona-ba kestaun de saláriu, kestaun de sira seluk, ne'e ita hahú hela halo diskusoens kona-ba rejime salariál. Mas ita mós tenke haree didi'ak rejime salariál ne'e tenke kondiz mós ho situasaun ita-nia ne'e. Ita kuandu hakarak atu hadi'a sira-nia rejime atu tau saláriu ida, ita mós tenke haree ba kondisoens reais ita-nia moris, ita-nia nasaun nian ne'e. Para atu dehan katak labele tau buat ida ke loloos ne'e só bele, ema ne'e bele manán osan ne'e só iha nasaun sira seluk. Ita haree kustu de vida hotu, ita sura hotu. Sura hotu kustu de vida, mak foin ita dehan sin señór, kustu de vida hanesan ne'e, ita tenke hadi'a uitoan sira-nian, aumenta uitoan para hodi bele sira bele moris ho di'ak atu hala'o sira-nia servisu. Ne'ebé ita tenke halo análize ba kestaun kustu de vida sira-ne'e hotu, para depois ita responde tuir sira-nia saláriu ne'e rasik. Agora, kestaun ida kona-ba kestaun de, ami haree katak, kona-ba distinta deputada Cydalise ne'e, ha'u la presiza halo komentáriu tanba ida-ne'e, mai atu reforsa de'it saida mak ami halo ona. Obrigadu barak ba ita-boot nia intervensaun. Tuirmai ba distinta deputada Angelina Sarmento, ha'u hanoin kestaun ida-ne'e la'ós tanba dehan katak governu la tau matan, la haree ba ekipamentus, lae. Ita, ohin ha'u temi tiha ona prioridade, ita prioritiza ida ne'ebé uluk. Tuir kapasidade orsamentál ne'ebé mak ita iha. Mas depois, komu distintu deputadu sira halo hela fiskalizasaun, bá hatama relatóriu. I ita iha osan ida ne'ebé kona-ba pensaun vitalísia ne'e iha. Mak foin bele hatama, sin señór, ami dehan se ida-ne'e mai ajuda di'ak liután para hadi'a di'ak liután ona kapasidade polísia ninian. Ne'e di'ak liu. Mas ekipamentu iha. Ekipamentu sensível ita tau daudaun, tau daudaun. Mas ita la presiza ko'alia ne'e, saida mak ita halo, saida mak ita hola, saida ita la presiza ko'alia ne'e. Mas iha Komisaun B, ami relata ba Komisaun B, Komisaun B hatene kondisaun sira-ne'e. Kona-ba dehan katak iha profisionais hamutuk 56, ha'u ne'e sira-ne'e, ha'u esplika tiha iha Komisaun B, ha'u esplika tiha ema sira-ne'e sé, ema sira-ne'e veteranus ne'ebé ita bolu mediadores nasionais, ne'ebé ajuda rezolve problema sira iha ita-nia rai ne'e. Kazu de Luro Bá, sira mak bá rezolve. Kazu de Cailaco, sira mak rezolve. Bainhira Ministru Agrikultura ko'alia kona-ba irrigasaun ida ho Ai-Bobom, sira mak bá, sira bá ajuda rezolve. Kazu Uatulari, sira bá ajuda rezolve. Ne'e veteranus ne'ebé sei komanda hela konfiansa husi povu. Sira bá hamriik iha ne'ebá, sira bá ajuda komunidade atu bá rezolve problemas. Ema sira-ne'e mak ita bolu dehan, sim señór, mai ita ajuda malu bá halo servisu. Sira la ezije buat barak ida. Sira kuandu iha problema, sira rasik ho inisiativa sira tun. Uza meiu saida de'it sira tun bá para atu rezolve problemas. Tanba sira mós sente dehan katak sira iha mós servisu ida, sira iha mós responsabilidade atu tau rai ne'e hakmatek. Tanba ne'e mak ema sira-ne'e ita bolu, ita konvida dehan, sim señór, mai ajuda bá para ita rezolve problemas para rai ne'e tau hakmatek ba iha povu ninia leet para dezenvolvimentu bele la'o. Ne'e mak ema sira oinsá. Kona-ba sira kazuais sira. Kazuais sira-ne'e ita la koloka, ita koloka liu postus. Para halo saida, para bá iha ne'ebá atu ajuda ita-nia veteranus, atu rezolve problemas, atu deteta problemas, atu rezolve iha kada postu. Ita halo formasaun ba sira. I sira-ne'e mak agora halo servisu di'ak hela iha ne'ebá, hamutuk ho polísia. Ita harii hela ida kona-ba Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, ne'e sira servisu hamutuk ho komunidade, ho xefe suku sira hotu. Atu rezolve problemas iha área ne'ebá. Agora, kestaun de seguransa sivíl, sin, ita, ami tenta hela para depois haree didi'ak atu hahú uluk formasoens ba sira. Prepara fali sira. Tanba sira barak mós komesa iha ona vida de reforma, bá ona idade de reforma ninian. Entaun, ita tenke presiza fali, halo fali rekrutamentu, mas komu finalidade ami hamutuk ho Funsaun Públika haree katak ita hadi'a tiha lai estatutu Funsaun Públika ninia didi'ak tiha lai, ita haree didi'ak tiha, halo análize ba nesesidade hotu, foin mak ita bele halo rekrutamentu ida para atu bele lori fali foun sira-ne'e tama mai, ita prepara sira atu hala'o servisu i kria kondisoens ba sira, para sira hala'o nafatin servisu iha ne'ebá. Agora, kona-ba ema sira, kona-ba distintu deputadu Natalino, ha'u-nia, ha'u sei la ko'alia buat barak, mas ha'u dehan de'it katak kona-ba rejime remuneratóriu, sin, iha hela diskusaun nia laran. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan katak ita sei haree mós ba kustu de vida nasaun ninian ne'e, para ita haree katak ita halo buat ruma, ita prepara rejime ida ne'ebé maka tenke tuir ita-nia moris, ita-nia nasaun ninian ne'e rasik. Agora, kona-ba sira atu bá reforma. Sira atu bá reforma ne'e, ita prepara ona. Iha 2026 ne'e, 150 e tal mak sei bá reforma. Sira ne'e bá reforma ne'e, katak sira antes de bá reforma, ita hadi'a tiha lai sira-nia rejime salariál ne'e para depois sira kuandu bá reforma, sira reforma ho dignu. Tanba sira foti sira-nia servisu durante tinan naruk iha polísia. Sira fila bá reforma, ita tenke agradese sira liuhusi fó reforma dignu ida ba sira. I ita, i ne'e mós governu prepara hela kona-ba orsamentu uitoan atu bá reintegra fali sira iha komunidade. Para sira atu bele moris iha ne'ebá. Ne'e mak ita bolu reintegrasaun, para depois sira-ne'e bá iha ne'ebá mós, sira kontinua bele ajuda nafatin komunidade, ajuda instituisaun PNTL, atu bele ajuda, atu kria nafatin estabilidade iha komunidade nia leet. Tanba sira hatene tiha ona, sira Estadu investe lubuk boot ida ba sira tiha ona. I sira ho sira-nia matenek ne'ebé iha ne'e, sira fila ba reforma, sira sei kontribui nafatin para bele hametin pás, estabilidade iha komunidade nia leet. Ida-ne'e mak ita hakarak halo ba sira, i agora daudaun PNTL tau hela, tau orsamentu, i sira ami prepara hela ona para 2026 ita hahú ona primeiras reformas. Cento e tal pessoas tenke sira bá reforma, tanba sira-ne'e barak idade boot liu ona, balu até labele halo servisu ona. Moras permanentes. Entaun ita tenke haruka sira ba ona reforma. Mas sira tenke reforma ho dignu. Ba iha distintu deputadu Bianco, ha'u hanoin kestaun de kontrolu de taxa sin, ita haree, ami agora daudaun diskute hela hamutuk ho Ministériu Defeza, ho Ministériu Agrikultura, ho Ministériu Transporte, para ita haree took ho Ministériu Finansa, ita haree meiu saida mak ita bele tau hamutuk para hodi bele asegura ita-nia tasi iha Costa Sul ne'ebá. Ida-ne'e diskusaun la hela. Liuhusi mós Autoridade Marítima ne'ebé mak agora kria tiha ona. Halo hela servisu ida-ne'e. Hodi haree para oinsá atu bele ita prepara ita-nia kondisoens para atu bele proteje ita-nia tasi. Tasi iha parte, iha ita-nia rain. Ba iha, ha'u hanoin ba iha distintu deputadu Maria Malik, ha'u apresia tebetebes ba ita-boot nia intervensaun. Kona-ba imigrasaun, ita seidauk halo transformasaun imigrasaun husi polísia ba sivíl. Ita agora daudaun ne'e, ita iha ne'ebá ne'e instituisaun mista. Instituisaun ida ne'ebé maka iha polísia, iha mós sivíl, servisu hamutuk. Sira, tanba sá mak ita presiza polísia ne'ebá, ita presiza polísia tanba órgaun ida-ne'e mós órgaun polisiál ida ne'ebé maka bele halo intervensoens polisiais iha área de imigrasaun nian. Ida-ne'e hotu. Mas ita mós tenke haree katak iha parte administrativu, administrasaun balu ne'ebé ita presiza, ita la presiza ona polísia ne'ebá, prontu, ita dehan sin señór, ita-boot sira bele fila ba área ida-ne'e husik ona, entrega ba sivíl ne'ebé ita rekruta, para sira mak hala'o servisu ne'ebé mak di'ak liu. Ne'ebé kontinua nafatin ami la'o ne'e, i agora daudaun finaliza, iha tinan ida-ne'e aprova ona dekretu-lei kona-ba sira-nia rejime ida ne'ebé maka tau sira hanesan órgaun, instituisaun ida ne'ebé maka bele foti iha autonomia administrativa, mas la iha autonomia finanseira, mas iha autonomia ida ne'ebé bele foti desizaun lalais ba kestoens ne'ebé maka liga ho imigrasaun. Tanba ne'e mak ita hasai tiha sira-nia estatutu hotu. Ne'e, i aban-bainrua sai fali diretór ezekutivu ida ne'ebé mak iha estatutu própriu para sira atu bele hala'o servisu ne'e di'ak liu sein intervensoens polítikas. Ida-ne'e mak agora ita halo hela para dehan instituisaun ida ne'ebé maka iha duni ninia kapasidade foti desizaun tuir lei no regras ne'ebé maka iha. Agora kona-ba kona-ba kestoens de UPF ninian, sin, ami haree hela oinsá para hadi'a fali sira-nia saida i oras ne'e polísia mós tau hela, ita primeiru pasu ita tau mak ne'e ita kria hela kondisoens uitoan para sira atu bele hala'o, bainhira sira halo servisu sira iha buat ruma atu bele han. Ne'e uluk. Agora daudaun, Komandu PNTL rekruta tiha ona, ita bolu kozinheirus balu para, kozinheirus para atu reforsa kada postu. Para bainhira sira halo patrullamentu fila karik, sira bele iha ona hahán ruma para atu bele, sira atu bele han. Agora, ne'e mak kontinua nafatin, ita hadi'a nafatin. Kria hela kondisoens, tau hela infraestrutura ne'ebá, infraestrutura bázika, kria mós ekipamentus ne'ebé mak bele apoia sira para hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Iha parte seguransa sivíl, hanesan ohin temi ona katak ami sei hamutuk hela ho Funsaun Públika atu haree didi'ak tanba iha maioria iha ona faze reforma. Mesak katuas, barak mak katuas ona, ho idade 60 ba leten. Agora ami tenke diskute didi'ak para depois ita haree katak ita halo rekrutamentu ne'e tuir nesesidade ka lae. Nesesidade ne'ebé mak iha, ita kria kondisoens para atu nune'e ita rekruta tuir nesesidades i ita bele kria kondisoens para sira bele hala'o sira-nia servisu ho di'ak liután. Agora, kona-ba deputadu, distintu deputadu Patrocínio, ha'u ne'e ha'u la responde, tanba ha'u ne'e mai para atu fundamenta de'it. I nune'e mós mai iha deputada Maria Barreto, ha'u ne'e mak ida-ne'e, ha'u, em princípio, katak ita tenta atu tau hela, atu informa tan de'it ida katak kona-ba check up ba iha polísia. espoza, bolu ASPNTL, Asosiasaun Espoza Polísia Nasionál Timor-Leste nian, servisu hamutuk ho, ami bolu dehan katak, iha ne'ebá ne'e iha unidade ida, unidade saúde polísia, ne'ebé mak iha médikus polísia nian iha ne'ebá, i enfermeiru mós iha ne'ebá, sira bá halo check up, ba agora daudaun sira uluk, tinan ida-ne'e ne'e sira hahú husi parte fronteiras. Tanba ita-nia UPF sira-nia kondisoens. Entaun sira bá halo uluk check up ba iha sira fronteiras, mas klínika ida agora iha Comoro ne'e destinadu ba sira. Ba sira ne'ebé mak sente saida, sira bele bá check up iha ne'ebá, ne'e la iha osan buat ruma atu envolve iha ne'ebá. I polísia mós tau hela orsamentu uitoan, iha sira-nia orsamentu ne'e, ba sira ne'ebé halo tratamentu saúde. Tau hela iha ne'ebá. Ne'ebé ita tenta atu hadi'a daudaun kondisoens sira-ne'e para atu bele fasilita polísia hodi hala'o servisu ne'ebé maka di'ak liután. Ha'u-nia ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o iha ne'e, distintu deputadu sira. I obrigadu.